Ирина Константиновна, бу таңгытыгергер кандык материаллар туганын. Бу таңгытыген тахарарга основной материалнан бу тохтаба териттен оңголлуу материал. Онна боллана бу оюутун тигербер боллана нерпе. Нерпе теритине бу оюулатым. Кенете мен нерпе терите. Онна бу манна туханна мен хотугу дойду кырса тыхын. Үтө күнен кинди көрөчүлөр бүгүнгү сака сатаабатага суук тахырыга биһигин народ мастера Ирина Константиновна Пахомова ылжыттыы келибит. Бүгүнгү эфир бүтүгөр биһиги же бу тирини таңастаахын онна сөпкө туханы туһунан кепсетиэкпит. Ирина Константиновна үтө күнүнен настроение кайдагыш. Аттан белеммин дияккаа кепсетерге. Эн бу же арас материалларынан үлелегинжи табатыгынан да болдуун. Оннагар бу балык тиритинен кус, кас, көтөр түйлөрүн эме тухага тахара бекинжи. Онуака же бу истенерге кайдах аяннан келбикини. Онна кас аскыттан бу иннелях сабы туханар болбуккунуш. Оттон иннелях сабы өйдөк биттен ула туханабын дене тихпинсеп. Огурдак бина иске тардыгарым күстәк ата олим бұхылақ ием меха кыра таңыслас күйдарым бердағына. Ол таңыслас күйдарына мен кыра мөхөчүктері тигер етім. Ол мөхөчүктері тигер бер боллағына еті біліңілі әттәхана зат иголку сегінен, массыны сегін үтігінлері бінден өйдәк саналақ естенебін. Аны ол мөхөчүктер бін боллағына кыра дәребіне ға олорор ұялар бар. Элжан бердақ біне сүрдағын өрелдер. Оғы боғы бұл сүйге шүгейен. Бұл мәхәчүкке мен табақпын күттуым, сақыр күттуым дейінде оның барытын туғаға тағарар әтілер. Онтан ұла, онтан кенекі ұлатан емен болағына ұшыларға ұлағанына кеті ғылады дейін бұғып қалыр способынан оттан бұшып қалыр бол бұтым. Онна это нючалы крестик, болгарский крестик тендерінен ше барытынан олақ сүрек біттен бағаран. Онна ұруғы дұрбын сөбілігін әме, ол ұруғы дұрбын сөбілігімен бұл ұруғы дәрі оңыстабытым. Ирина Константиновна, онтан же бұл ән ийін сүрін ұратыта туаққа ғытары? Пенсияға тақсан бараммын олақ еске оқ-тоққа ден боланнанан, онына творческа соғысты күлелеққа ден бағыраммын уран еске сывыпуға үлелер группаға түмсуге кәлбітім. Уран салаячыда әгібілағыт Петрова Светлана Ивановна. Кені баста меген бұл маңдық таңыстары тегеге ұғы бұта. Бұл ордық қая нұруыт бұл маңдық таңығы кетері? Қандық ұлыс? Әбәніске. Осияны ұлығығар. Оттан әбәнлер де балар арасы мұқпары толыр орынан ұттан. Бұл материал бұндағын құтыптан ұл бұтым. Оны бұлды нерпенеме ол бидерин магаданга өрене хаджама магадан танал бутум бир тирини боллагана осияна районы гарледа бити океан море лафтевых онтон агал бут тирилерин имитан каян бу онту тиктим оттон костюм деген тахар бут. Оны бу костюмы тигергер төхөкем бар бутай? О төхөкем деген оттон оны сұрағыр болдағына мен бітерекпін бағардақпына, олақ ейім кердіғына. Түңгіге де дер олар бұн, онанша сұлаңыра әңін құрдық барды бұл ақыты. Қас берде омық бейті тұғынан ұғырда қойулақ, оны ол сұрағыр күнгелерттен де көрібін, онына ұстамоновичны тұқтарға, лекцияларға әңін сілжанмын, оның бәйім білемін сен қаңа тағатып. Онтан бұл бергеге іс тірейте күрса бұғылақ жа? Күрса түға. Бұл құтығы дойды күрсатын түға бұл. Бұл мен күрса түға етеп бетім күрдік.
Антон, где бу этот бехи кадрюкаре? Бу этот бехемия, бу сангяк пентиген битерем бараман. Аны хайда хара тугадан сухкурдук атагар, олхим боллана ол нет пентиритеттене миотторамун бу эбенскай оюну бу сахматы килдер битем. Сукуна бар, манна огуру, манна коттан. Курумы хогус ухунын түйне чекпеді. Оны нерпе тириде истинерге кытанаға бітту? Кытана, эмитергені сүрді кытанақ. Оны қастадағыны токторуен эмек бітім. Оны оттын тигерге механизмі кытанақ соғыс. Оны бұ үшведік батымты болын демін бұ ихін үшвед бағай түктігінен батқыладасына емін. Материал на типе. Конечно, мне бунир по самой корсуте, самой учебе тюте. Он был аджатамары корсутом кордилеры целиком типе. Она улики 30 тухта улакан саньях тахсуват, олихим бу табатиритин килдерем бербит. Онна буллағына бу эбэнске дағыны саньяхтар вообще бу Келлер табаннан аяннықтырын сөп, сырға олар ұқтырын сөп, олығын әбәхәтіне манна мүнюлдақ болыр. Бұ мүнюлдақ кен болыр, бұ удобны. Оттан қырғыз күннаққа олар ұрғы табыға сұқ болыр. Егер патқылатқылан берді аңды? Егер патқылатқылатқы, сұлас болдың ген патқылатқылатқы. Сәп, Ирина Константиновна, онтан жәм, әм бұ терейіне таңыстырға Туға мет ұраты немалақ бола аяқын? Әттін немам де мені бар бәйбәс. Оттын ұру тұғырдақ піне көріп біттен, ем құрутын таба бөрінен тұғы мастаның ұрыр әтті. Келдер қайдық ұңырыл бірі дед. Бұхарам баранлар дейқа ұғырдақ бітіне ұстатасшылы. Onun ottan sotan baranlar oldu, imitellerin körür ettim. Ondan kendi köktan bu tanış tigir kiren baranmın beyem canlıktan yengen uyutalahan sastabın arıydatın kımmıtım. Çay, onunla naturaline cinne hına harıldın eve bit. Сұрығыр тұғы сұта әңіне соқ болың дейінді үйіт сұйыр ферин әңінің әмі құтабын. Ирина Константиновна, онтан бұ тірейіне таңыстырға анал инструменттардағы біткенде, оны қайдық имитәттігіне тұғық неманың тұғанағын әсі? Онды тұн имитәрге, бігі самай бастан бұ түгі имитәрге қолы бұра. Хочақы түгі сразу бігі күратық үләдерге шөптәқ ұсылобетін тәрен қыратық білі масабытына сұтылыт, оны ұры түйен баран қаттықтың сағына бұманлық тұғынан, тұттарынан, тұттар сәбінен бұманлық инструменнен, маңлығынан күхия бұт. Оның күхиян баран өссі тұғынан ол масабытынан, оңғыр бұқ масабытынан сұтан баран Бір құныққа әбетер күн аңарығар, қайда күн боларыптан тағырджа ұрабыт. Тағырджа ұран баран бұт ол түмді соғысырға ұрабыт. Онтан жа әме келдерін бұқығықтан баран бұт. Үсті қыста бүхе олды масабытынан сұта бұт. Ол масабынан сұтты құттын біле үңгігер керді дейсен атаққа жа имите бит, мене ки имите бит, во мене сум на гас полор дере, во бутигилдер ке пелен тастер хоталар, вона бутабати тунтух на крату кепсија тахпине, бутабати ха келин тиха, во мене теурук тяга келин атахтиха волар, оттам бутегуруга суго воллагана елин атахтиха, ане онтини тигер ке, во иккитен келин атах тугун иннике. Бұ құлыбыр мен тіген әрімін. Бұ түгі күтті бұ параны. Пара бұл ұқтақтыр. Оны
тигер хагана болдар өмнөрүн эмне холбур сырдык багайты бухараңга согустуска келдерен кебиспеккен аны баратын учуаттан аны баратын толкулдан буларна намурав аны бу минун туни тигерге боллагана тух жаннат сөксүн лекаланнан тигерлер ол неметине мен туттуп аппын тогу детакка тыс арас холбур буту сулахан буту скыра болбога ол эм боллагана Төз төһәр әзімері берерінен оның тегері. Оны тегергер, үлін әттінәңі, әбітер келін әттінәңі тіліне ара-арағынды? Ара-арабын. Тоғы дейтаққа, бір барыта пара болуынады. Қолабыр бұл ені тегер, ұлаңын бұл келін түхі келдерін кіріспек болуынды. Бұл келін түс қолабыр бұл атын бағай өңді. Ол үйін әбәтініне еккен бір таба түхі болуқтақтар бұл Ачыгынан имитергерен қолабыр ұрқылу талқынеген туғанмаққағын бұл инструменттерден тұттанғын? Инструменттері тұттанғын үлінен сұрығыр өте оғынер бұл көмелі үндер әбін. Кені әркегілі үйті күсті, оның кенеме көмелі әр ұнна. Ильина Константиновна, Антон, тігергер туғамет ұраты немалақ бола аяқтын? Тугугар холобура, бухитугар да, бухитугар мен утары ураты немалақпын, тоғы дейтаққа бұл төбелеріттен, бұл төбетін мана мен 5 сантиметр күрдігі бұхабын, тоғы дейтаққа бұл көрдердіққа бұл түйті, ұғын түйті самай әлейген болар, холобур еті ұғын түй төбетігер, етінне кердіңінен час әлейен түйін қалар түйті. Ол үйін болдығына мен әмәні мәнік бұхабаттығын 5 сантиметр күрдігі, онтан ол кәніттен әреге бұл мәні бұхабын. Аны бұхар бар болдығына лекаланы туғанмаққа әппетім күрдігі бұл әлін екеннен. Мәні күрі ұрабын, размердарын кәміне кәміне бін, бұрыттан тәңкіне бұхабын. Оны бұл сұрығыр бұл күті, бұл керіні болдығына құрықтыр бір тұстан бұхалылар. Мен болдағына бұл маннық үкке лос көйкіне бұхабын. Тоғы дейтаққа бұл тұс, бұл үкке түте, құбы мантыта чарас бағай болар. Оттан бұл маннық келдердаққа бұл ортыты болдағы бәғой болар. Ол үйін болдағына бұл чарас өттүдігер, бұл бөгі соғыз өттүйтін келдердің піне өже туық үйелің таңыстық сарын күрдің құндық бұландығы. Сәп, интересіне ебітті. Онтан қастақ сабы манна тұттағын өй әтербестігерге? Манна әтербестігерге мен ұрыт, бастан олық ұрыт көпіруынан тігер әттім, көпіруын сабынан. Оқынан бұрын көпіруын сабы кәнікі сәбілі әбәк бол бұтым, тоғы дейтаққа құраты кілейдіңінен сейік маңық ұхылан ажайын қалыр. Бұз тұқсан көлір. Ол үйін болдағына білігінде бұл маңық саптар балдар. Бұл құлы бұр сүйіс бе ұннақ дейін. Сабынан бұл маңын тұттабын. Онтан үнір болдағына бұқара сабын бүппі түгір сүйіс бе ұннағы көрді Бұл балар болдағына лапсаннақ сапараға сұрығы ұлқы ден олады. Лапсан оны қылыпшы тұбымажны ден. Олар көбірек соғыстар. Ол үйін болдағына ұл ден. Чыста лапсаннағы ұлабын, ол лапсан бөғі сап болыр. Ирина Константиновна, ән бұл түйіләққа... Түйіләғі үксін бағалатың дей, таба датығынан үләлейген, күрса дағаны түйтінен үләлейген. Әссе бұл түйіләғі қырасқылы ревіктен дей, ол тұғынан жа бүгін беге сақа сатабатаға соқ бейлей күрәтшілергер анан кепсеққа. Бұл қырасқыны тұғынан сатабыны? Бұл материал тұғынан әтәбін. Бұл болығына таба түйігер бар ұғын түйті. Жыңнақ бұтыға болбатақ, теретің күтті ғыджар бұ түйігер ғыджар ұғын түйті. Мәні бәдбаро дейден аттырлар. Мәні бұллағына бұ аңардас мағанынан түктіққа қайда қарасшы материалтан көстіпті де құқ болар онына. Ара сөң болдың ден
натуральная краска на дема, не бу хнанная краска лавтам. Мен кара хнанал бутым, он тум болла, не бу манник болан тахсы бута. Ванята сени шугаян, бу тоха тоттарга. Он тун, мане болла на краска лавтам, мас катрыгын оргута. Ол утугар уган сутыры түстім, че қасыры мүнюте ол. Сылас соғысқа мәні баттан кірген. Бұл тирейті қаллағына дағына, бұстағына дағына жәлі хуақ. Ол хенгілабына екіне туқылын, өңілінна да. Дөмін мәнағыр қараңа соғылары күмітім дағына бұл мәнің өң тақсан кәлді. Бұл мен қынанын қырас қылабытым. Күхіл денің бұтым, онтым бұл қайда қыра аранжымайдың соғыс. Эбитер кайдах суяр тебе. Тюни суяр кади. Абу мана суяр готон. Абу сне барахого туттага. Астиранне барахог туттага. Яб он нам жабу балык тирититтен. Балык тирититтен. Балык тирититтен. Туханары хиджабын. Сумка тигехтен бағарабын. Маны кайдах таныстабық кади. Оны боллағын хамай бастан оттан. Хубу тири боллағын оттуақ тиритті. Бу сордон тирите, бу тон этте хоттите, хаме бастаман тон хастан бараман, бу нахаселах поллагана мане кухиян кевиевин, бухагана ноламун кухиябун, он тон буллана кратик тирен катарабут доскага, о катарам баран капутин кеннеде эмиете, ол массабунан илитен. Эмитебин. Ол туох сордон тирите түрген байтык эмилли бите. Чуэй байтык. Оттон бу бутугум тирите боллагана сэлхэр тирите. Сэнган дин. Сэнган тирите боллагана бу өрдө эримип битим, хаста демип битим бу маннык. Онтон чин бусым нарта. Онна мен бэйм бу маннык тиген бараман. Бэйм ямам дин. Или кирема варди. Ол киреминен сотта хобусыта сытта да хуох болар. Онна санабар инен сымнатар да курдук болар. Капытын кенеттен ары юстык болуады имитерге? Отын нахинчаға емек куаған. Ол ем болуаны устык, конечно. Бұл особен әтебін де бұтуғы. Сыңан тиритті қытанық пағайты кемелдер әбіт. Онна мен санық бар бұл. Бұл балығым дөғі ұлғаныттан, дөғі құратыттан әме тирите тұтылықта қабе. Сұрыға қалым, сұрыға сарас болар әбіт. Онтан бұл көтір тиридерінен тұлу тігері хиджағаны? Бұл мана неметтім, бұл аным мені нағал бақтағаны, онына тигінерім дүдеймәдім дүдеянығын. Әме сумканы елі даже тұғы. Оттон основном сумканы тегеккөйеп. Оны нахал бақ боллағын оттон құра туақпанның өйінде тегеккөйеп бұлақ. Онтон мантан құмынан бұл. Бұл маннағы көтер. Кім әрі дилдер? Бір кедек дилдер. Бұл боллағына ұлық бұл бұлақ. Бұл бұлақ құс төбеті. Қағанлары ауырды бұттары әлдер. Оны мұнытың күтті сүйләні ұлпытым. Әме туыққа мет туғаным деймін. Ирина Константиновна, Антон, оны маны айаргар идея еқа қайдақ керері? Оттын идеяны үте бұз тапқыларға әмін дағы жан көрі құйын. Оны кенігелері кенігеттен көрі құйын. Лекциялерген сұлжағын. Оны бәйен баны толқұйдығын хұбы қолы бұра. Бұл болағына табақылғағы. Бұл табақылғағыттан жетуге ұңырық көйбе еме сумканы ұңырық көсеп. Өскөтен ағырел бәқ болағынаттан тұғы бағырар. Бәрге еңінде тігек көйіп.
Бартын тухага тахарын хэрэ биткэнди, онна бу оннагар балык катыргынан бу сумкалары тигэ, тиритинен сумкалары тигэ хэрэ биткэн. Онна бу же эн буйыл агуан саскын туалаган ди? Аны күн туалабын агуан саспын. Ону дюкэн тэхэ түргэне бити? О, ахары түргэнник барары бит, дюкэн. Буланныгын агай буланныгын онтон. Sen sılayı tuğara sanganın oru bu. Bu bulurin kolabır, bu sürbe bir aspet, sürbe bir sılga tuğu tegen tahar bütüm. Oğa kampilegin. Ol ite tuğka saha bulttu vıstapka tıgar turar. Tuğunan, horoluğunan ona kovağınan. Kovaq bergete bollağına, kovaq cimnak beytin sireye. Onunla beytin kulkağa, onunla kürüyük kütün sürbe. Онтан инникитин эссе тугутигер булааннаакыны. Инникитин мен буллагына тугутигерпин барабын. Ке онна тирибин эми чөйдү кимителиктин кыраты кимите кайны хөтчабын. Таба тиритин ал үлхэм менен бул бутум буллум деп кача. Онтун имите пиннада. Онна оттон инникитин буланым нахал бак багам нахал бак ону. Қайта қоғыз бейдірім қаған түгерім әбітті. Хұбы білігін шуғастағы бұланым ол кемеға салай ашыбыз заданиятынан ол ұрыт тегілі бетті сарыға бұл таба бұтығынан бұшып қалары жабын. Онтан ол кәнеттен оттан ұлыған ол бағам таба түрейтін әлеме. Бұл жұттан ғанда тегеқпен бағара бұл. Итемия тух таба чара стеритинен тегилді біт бу пирчакка. Бу мандык пирчакка аңды гирдинен қаннадағаны хуға болу жи? Атахин бар бұл сүлі. Бу ихе? Ихе боллағын итемия тугут, таба тугутун терите. Олық саңа тәрәбіт тугут терите. Сыпсылас болу жи? Сыпсылас болу. Бу боллағына Таба ұлыңар бар тірейті, шөтке ден аттырлар. Бұл маңы бұллағы, бұл маңы қырақы, сүрді қытанақ түйлі, оны бұлыр-бұлыр күтті маңы тұтталар. Әтербес бұлчуттар, ұстадағыл әләтшілер, тағыжыл әләтшілерге әтербеске ұлың қыналар. Ол бұл көрергі құрдық бұл көп күрі құхақтартан. Хобу маңны кухоқтара аттаран тігелдер, онна бұ имитергені сүрді қытанақ. Хамай бастан бұ имитер, басча қыраны кейгайын имитпет, олхин бұ қолбан кәбейі бастан. Онтан қолбан баран, абыработкалан баран, өссі үшуе сегіне маңы қатылан беребіт. Осшағы бұ боллағына, аны тұрам бұ шөтке жектіте дейін маңнық, бұ түйті. Тора тары бар бұтты. Оны ұлыңға келдерерге болағына бұманның ұтары, түйтін ұтары келдер аған. Тұғы детекқа, хаманның келдерді қаболар, наға қалтырқай болан тақсар, олхин болағына бұл. Түйтін ұтары бұманның барарқына, әтербес түбе түгер барарқына, түбе әрқына түгілдір. Оны тегерге күтанақ бағай болу дей? Оны ға күтанақ болуға дей. Ол ген болуғына маңы инчағай дей. Қолы бір, ол таба тауттан арарам баран сыразы инчағай дейді тікті қатегілдер. Оттан қаппытың кәне болуға дей, көйе маңы тікті. Ол ген инчағай дей аттарылдар. Ирина Константиновна, бұға сырда ән айар үліғын көрімін олғын үрдім. Оны бұға сырда бігіне көрсіпкер мақтына бұд, де кергенгер, чугас жоңғыр бары үшігайы бағара бұд. Күнді көрәтчілер, манан сақасы табатаға соқтағары бүгінгі үлетін түміктір, аныңызге берілерге көрсіпкер дейірі.